marna tapak kami saluna suhut bolon. Ririma nang buru nami bere ibebere nang kapahoppu saluna. Ima dinaong pahorason inong nahuhahulong ihami ima opung rei buruon. Ubaheni amang parmusik nami naeng pukau nami ma dipartakot-takot ni matani arion. Ulau pertangyangan sarumatua lau paborhaton ima paradaton ni inong namion. Amang pertageling nami asa marbinoto amat tadi bata sitop pasaluhut manusia dohot akan adong di portipion. Asa ale luhut damang majo husi hude bata sitop pasaluhuti. Maulihat ya amang namalo nami. Uduk namu se alu-alu damang ma tutuhan Yesus Kristus dohoto di perbadia asa dinama muka satu nama ujungen non ulonon asa marhite panireon itu di perbadiai dengan marolopolo pahami salu na bona asuhutan song-soni rajani hula-hula ale-ale nangakan nama kolong yami alu-alu mamang. Lihat ya mah amang namalo nami nuaing pe alu-alu damang ma tuamat taraja inang sori pada naliak nalolo anggiat marhiti alu-alu muna tuamat taraja nang inang sori pada molotu ngadong akan ahumurang dia kapabayanan nami dia kasoba nami maradop pun ka amat taraja song-songan inang sori pada asa gara-gara stelum menateluk mardagul-dagul molotu ngadong akan ahumurang dihamya kabonasut secara khusus amat tadi batama, amat taraja, totong mga pula-pula, pa mamang, alu-alu ma. Maulihat ya mah amang namalo. Gabi. Nuang pe neng uduton nami maulaon parsaromatuan ni inong namion. Asa marmula do nauli. Marmula do nadingkan di partakot-takot ni mata ni arion na mamulai ulaon parsarumataon ni dainang namion asabay magodang mula-mulay. Mulai tema tutu amang namalo nami nunga di baiko godang mula-mulai anggiap matutu ni nama muka ulaon mamuhay ulao di manogot ni arion marmula matutu na dinggan marmula mana na nauli di ulaon sarumatuan ope amang namalo nami asa huso pahami akan naliak nalulu amat taraja suang-suangni nang inang so ribada bay majo godang sobay marsoba di tempat kita marputar tulu alida. Siap. Marputar di tempat tulu ali.
malo Gabe nami. mak gabe. Nuaing pe asa huliati ame jo bakeni na tua-tua namion. Asang giat marhiteo godang liati. Lihat matong panggabian. Lihat parhorason. Lumobi ma dihami aka tinadikon ni inong nahinahulongan namion. Bay mamang godang liati. Sino man udah? Jadi anon ku hamu baru lihat kampe tiket lihat kampe ni
balik ke tempat songone terus kita selalu nasut anon uliak kami pe tua kamu amang boru tiket teh kami majo suut marsisiukan ate amang boru ate amang parmusi nami naing marsisiukan kami selalu na aka namar hamarangi tubuh ni na tutua namion asanggiat na marhitehon na marsisiukan molutunga dong akan ahumurang dia kari nang salpui dapat niya kami dus niroha marhitio siu nami ima patad daun hasa daun niroha nami paborhaton orang tua nahi naolong namion atong bama amang godang siu ki.
Siu. Horas! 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 Ulupulo nami to hamu titiki paromo na ito julo nami ate. Mardomo to katiki asapi di pasato to boruta. Ah, ala sisada hasuhuta dohita do boruta. Sonare pe tikyon upasahatay mima tuamang boru nami. Tong dobenan nami songon soba nami imensian boru bere dot ibebere. Jadi amang pangol parkusi. Karo hami boru bere ibebere neng manoba hula-hula nami. Baik kamu majo godang na hopartu siamang.
panubahita. Tamado tong hita manabi-nabi akaparkalingota. Dihamu amang boru nami. Saluhuna do akaparkalingon nami. Hami petong raja ni hula-hula muna ngamatselas roha nami. Dinaroha mo marsobba tuhami saluhut na raja ni hula-hula muna. Ubere kami do kahalo jawa muna. Namangulahon akaulahon sa hatu rodi napasikopon akaulahon para daton. Dang di atak kamu akagogo muna. Jala do tak kasih benon ni tangan muna. Posuh ranami di sini. Ubah ini martang yang nagomos sami to matare bata. Anggiat di pasu-pasu Tuhan maakan yang dula tangan muna. Dapat takanan iluluan jumpa kaji nalahan. Marhitehoni amang boru. Molotung pero hame stokin nai ima. Sabi-sabi nami parhitehon ni tangiang naboy pasaton nami Tuhamu akamang boru nami. Oleh ade. Ope amang parmusi nami. Dinaung roa kaparkelingon nami pasahato sobba Tuhami rajani ula-ulana. Ope tama sabion nami akaparkelingon nami saluna. Anggiat marhiteon sabi-sabi nami dapat akka naniluan niya kaparkelingon nami. Atong bay mamang godang sabi-sabi. Ya, tabaitsa.
Jadi dos marohatara asa tasil puijo totor suhuto nate. Ate dos marohatta te. Oh, no. Ya. Amang parmusi nami nunga sipul hami manotor totor suhut asa tinahu mamual tio binai tu panuhatan. Asa bay mamang si tio lo sapeo matu asahatan. Sada dua tolu. Hora. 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 Dongat tubuh nami, haangki nami, pai dua ni suhut. Alanong sipul sian totor suhut, tikion upasahatami ma asa manotor ma pai dua ni suhut, ima toga si jabat, siopat ama, si rajane abaton, suang soni dong amar pada nami mani huruk, lumobi ma dohot boru bere dohot ibe bere. Tikion Moding ni inang ton naturu dohami apar si dolimuna namarbo ni roha sialani dison riri jalarita dohami rajan dongat tubuh muna ima pinoparnya pungta toga si jabat songon ni mangihup musema pinopar ni siopa ama do boru bere ibe bere alania para si doli mangiuk musema dot pinopar si raja parna. Sisada lungun, sisada bot di roh dohita. Aladina nomor yang nilaka mahami roh apala di bahasa Yon. Asa boy niyan las rohanami. Perjulo pahorasod day nang natawalog isetong nga ni Bagason. Rohami, lumubi pa dua ni suhu do hanggi muna paparan ni opisi raja na beton, boru bere ibe bere. Asa duti kami na nakaulaton, perjulo maju kami mangalia at kamang tuate. gabe emang. Jadi so ni mamang pade na malo. Di so nung tapak kami so ngombeban yung gasriri so ngombeban ni solu. Siap paparan ni puta si raja na beton, boru bere ibe bere. Naik kuliah ti kami jo bakke ni day nang napajulo pahorasod. Baik jo gudang liati, dapat pade nami. na mga dopi iman ng perjolo diala amat tatuhata ima inang sorry pa daon
ala sisada lungod do hita di bawah partakyan ni ngarak martamiang matok kita tua puta mula jadi nabolon. Ang giyak na dipu-dipudi panading ni inata sa urmatuon. Boy atong taruli aka tinadikon na. Jalatakas na dibereng hami di aka hasadan ni rohamuna. Tarlumowi hamu bona sugod. Dipangyod na nami hami apar sedolo ng donga tubuh muna. Sang giyak matong sadatahim muna. Dia kena menglahon. Tarlumowi di napauli-uli. Dia tarlumowi dia kena hurang nadigani. Amat tadi watama na jongjong dito nga to nga muna. Nalaw mamasu-masu manang ape na sinitan ni rohamuna. Di baga sa partikyanon, partiyan ni aroro nami, adong do ima songon ringgi sitio suara. Na di papungon ni raja ni boru nami, oti manang sasadiay rap prasidoli, godang dak pola hataon, oti godang dak pola pujion, oti dak pola sihataon. So padok na batua masih titik masih kopa golang-golang main na pangarahut na otik sasadia pe amang aparasidoli amat tadi batama namang kohi pasu masuna. Matutu. So padok na batua main na sale-sale main na sale-sale tupanan sumamora di panaring na boron saya ma atong dihawo akka borit niroa jalo muna ma akka silas niroa. Yung sa kanipin yung kapakatian namin, gawin majolo haras di basa tayo matua parsidul na yun. Wala to. Ni Roha, manang pelas ni Roha, mardalad do siya tonga-tonga ni pungwatay songon ang garad dasar. Jadi di pertikyanon hupasatay madua ang garad dasar. Sada may tu Bapauda, sada may tu ito ni ba si Grace doho lain ni ba. Jadi di bendahara di pasahak manod dua. Manang pedong amar pada manihur. Gabi apa? Jadi naparjolo tuang kiniba opong sigres. Jadi huwa para. Naparjolo nang pada foto tuata ang giburun. Jadi pos norohan nami. Dugoy madiho. Iho manuain. Ikina. Buhul ni habaluan. Molo hita sude na mangulon. Molo nang marmatangga ikodo ibuhul ni habaluan. Jadi posorakku. Patulus ma roham paborak mang giburon asabo iyas tu siamun ni tuhata. Songoni ma atakku opong sigaris. Jadi songoni do Tuhan ma saluh nak duwoy ma to anak niba si Dinan. Saat tu baru main. Kami pos lorohan kami siya namang tuab. Tungod dia mana somal. Alana mo lo binereng do sa liling naon. Ararapak do kami turus baba ni maon. Otar masuk jolma. Naburju doon. Jala nasonang. Jadi pos lorohan kami ikon na lusorohan nima. Hanima naman maranggi. Ikotong boy songon na biasa benon ni baba ni maon. Asa boy saya bana. Boy tong ipay juta ni maka anak na sa tupaupo. So ngoni ma hata nami to anak nami sina salu na ni mana maranggi. Na sidokonon nami terluwoy ma tu angkiku opong rey. Pas do songon na hudokon na borngin pemadi dokon na betul bak tataring. Dang adong bay pangalopa. Ala di pas rohaku diangkiku pas songon na hudokon na borngin ini kita sisa daroha tulu. Muhapak kateota hita na tulu songon ima tiup ba. Burju maho martuhan pasahap mahadiri omu tutuhani asa tuhani dongammu setiap hari ate songon ima pagi aku tu angkiku opung rei doli. Ni opisi Raja Nebeton. Ado ku patu pahami songon na mangurupi pasti bakuni jabu-jabu ni inang tahun nang perjolo pahrasonon. Alaya kamang tua ala tunggu do pehita do akaburuta nasoro molo petung holak katana watau kami anoni pasah raja nang boruta las marohamuna. Angkia marhitei otik so pala tau gurang so pala sebution
ang giat may pakyaw kamu, asim may itu sirat, onggi may itu gula, molo pennon, tung songod dia na boy patubahami, aka gimdo buru bere ni siraja na beton, las maroham, ang giat na posong pado inamatua, asa marhite na pinasa nami, las rohata, las rosalu na dinapaborhaton inangon, molo tung songod dia pei, gabi pasasari matujul narion, gabi tabah kalas roha, marhite tamyang tatu de bata. Jadi molo tung songod dia pei mang udah, sautung manginong iroham, molo kahata sada doha ta amin akinda, jadi las maram songod dia kapara nami saluh na, pai dua ni suhu doh paparan ni opisi raja na beton, boru bebere ibebere, las isop pasahatos siluan di tangan nami, doh dia kagodang siu-siu, pai jo godang siu-siu ki, takas bai pade nami, dapoton.
tugas jabat, satu siapa tama. Nama. Langsung mamuse boru bere do tibe bere. Ya. Asa manuk di siap balo namar tahu di robian. Horas mami dong tubuh na nama jalo. Tuga dana ma dihamu pona suhu na patupahon. Madu. Atong di bagas tikyon. Di nau sikop di ada tahita nama hamaranggi. Asang giat marhita tam yang nami. Saya dok nami saat sama pado ina matua. Saha masolu saha matu bortean. Tohoma di rodak di bulan. Nunga saha ada sor matua ni dai nangon. Saha ma musalu na tubang kawian. Satu parhorasan. Totong ma madu di tu. ramoti Tuhan. Desmarato hasatan nama tiak kamang Tuhan. Gabe mang. Amang pade nami. Tinahu tio bina itu manuhatan. Baik si tio dohami. Las daboto tu hasatan. Daboto tadi. Ada dua. Ramadan kita orang keluari. Ora. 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 Jadi Oma perjabaran di hita takala rukung. Peparan dia puisi razana baton. Las ma perjabaran di boru bere ibe bere nami saluna. Asara mabagila. Hula-hula bola nama girsang margana. Tikyon upasa tami ma hula-hula nami. Todong mangarade, todong nami, todong bola nama girsang, pakon todong ni tondong munte, ima tulang rurobot, asa hualo hami jo aka rajani hula-hula nami on, asabay ma jo pangalo nai. Tuhan, sonay main na siyam todong nami todong girsang
dohot todong ni todong tulang rorobot muntia margana. Ngadas na siyam ipugunya lamanon, inganan namar horja adaton, ope pasatami ma acara tu na siyam. Iya, terima kasih makala. Kembali ke tempat, Maita. Kita utik kasih siya Kembali ke tulang tempat. tahay siya buta. Balan di siholah namin mga liat. Ay mawak ni Runamion asabi kam musik na baru ji. Dapoton par musik. Iya, opak baris sih tada opak baris, opak baris. Iya. Iya. Uhita totong bisa. Kami bersihkan waktu. Waham. Salaos benga boy. Iya. Sakaliok besi benga boy. Kami bersihkan waktu. Iya, kembali kita ke tempat. Malah dibahas di acara Ibu Rita. Kami bersihkan waktu. Iya, orang pendolo, iya semata. Horas. Horas. Iya. Makela nami. Gabe tulang. Iya halani sihol maha nami mga doson ay ulos sabot bani na buro nami. Ase atur na jama ase roho nami. Maha nami mga doson ulok sabot bani na buro nami on. Baru Ase bekam musik na nahubbar husi. Dapoton par musik. Iya, mundur na siap hujay, asebon. Hajay na siap. Ijolo ni nasi tulang na siap, ijolo. Iya, nahatok na iba permusik, nahatok na iba. Parmusi nami. Tukar hamu musi na ijo na hopar. Pasahat ko na kaulus. Hila o. Ya, nolane. Corazón. Salaria.
toson. Adong doa kamu mesti dunia maka. Ya toson Pak pemerintah, ya toson. Ya. Iya, ini si Camat Gorasari. Horas. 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 Kalilikon. Horas. Di Kalilikon. Iya, ACC bola mebebere tahu tempatna. ACC bola mebebere tahu tempatna. Iya. Horas. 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 Kita Halani si Bago Holmahan nami kita boru. mandoskon nami manasongon siluah nami. naing pasahato nakasilua katot dong ta. Dohot huti-huti. Molosongonon huti-huti. Bani pamuran nami organupan si Jawa Margana ACBK ma musik na nahab baruji. Nah girang-girang ne bekam per musik.
Udu diamu matlang. Hubani namboro nami ay mana songon horjani terakhir namboro nami on para musik nami ACB kama musik na Indah Gambiri dapoton musik.
Ulak kung kamu mapalingan, kung kamu matong tutu di batang itu son. Kami mangundoson ay mga utos ubani na siyang pagalingon nami haganupan. Jadi idahkan nami ay manasongon makalan nami duma martudung tongpe yondosokan nami ulos ubani. Sonahaya na siyang. Iya. Yulagihan nami. Siholoh nami mangdoson ulos sitolok Rabu ay mahubani na siyam haganupan pargalingan nami. Garipe makela ididahkan nami jondom martudung tong peyon dosokan nami ulos hubani. Sonahya na siyam makela. Kay hu lain nami palilis. Musik nami, sebenarnya siya majulo ala ni sihol man nami. Pamuron nami izon asetong tungiramoti Tuhan sidia hubani ripatar asebekam mamusik na nahub baruji. Nah atok-atok ni pamarusik. Maju. Iya langsung si Halioton, langsung si Halioton. Iya langsung si Halioton. Iya salaos bengas aira salaos. Iya sahali bengas aira pemuda sahali. Iya. Dibere dalan, dibere dalan. Iya, ada si Paula sama bibere tahu depan. Iya, Horas. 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 Iya, Ya. asiuduti homa. Ay mana pawaluhon. Ay mahu pahopu mangutol lain nami Bapak si Grace. Dohot Lani si Holda behan nami mga dosodulo subani pergelungan nami izon asebek kama musik na nahub barhuci. Dapoton parmusik. Dapoton. Langsung ikaliaton, ikaliaton. Iya, sahali pengosay, sahali kalion. Ase si Paulang mahusik, mali pamurot na. Iya, horas. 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 Iya, si tabi mahubani na siya makila nami haganupan. Jadi mapanukum mahumahan nami hubani na siya makila nami. Ay, dia dope adong natading, adong dope persida ni boka nami hazon makila nami. Guru, maklum mahamate. Iya, asi ulos sildos sama. Iya, parmusit nami.
si hola nami mga dusun ulos huwani makela nami asebek kama musik na nahobar husi. Dapat to per musik. Dapat to na. Dang pale kalioton. Iya, hola ni buang ku tempat na mula. Ibuan di buang ku tempat na mula. Ibuan ku tempat na mula. Iya. Horas. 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 Iya, sutia hita todong kirsangon. Dang adong benasi hol mga benulos. Asesi Yung kanami ay mana songos iluan nami manang pe ulos toro rabu. Kubani bawot inasyam makela. Gabe tulang. Jadi tong dohan nami mahihuto toro siam ay ma girsang margana. Jadi so narong do pasir-sir nami. Nasongon hite ni pasu-pasu nami. Ay ma ulos toro rabu. Buena onom. Jadi anggo bagas uhur nami nyan obat maon kubibere nami na obat. Dua narikin parsanggoma may upahopuhan anak dohot pahopu par haboru. Jadi onom mahaganupan. Jadi sigol mahanami ay mamana peonulos setoro rabu. Ubani ginopar nilayon. Anak do boru suaksoni hupahopu. Asebekama musik na nomor 2 mujay. Mama. Jadi sunaima nasolo ay manaburu nami boto nami manopo Tuhan na. Jadi sunaima lobe harka nami to kenari behanay marsahap itu sukanay ma ay mahura jadi pergelangan nami ay magirsa margana. Sunaima terima kasih mak. Besan, unang pala mamarsa tu na siya mo. Alani eda namyon nga duka buritan. Jadi bagason sabar manasyam. Jadi ase boy iwi pa pagkacang-kacang nasyam mo om mabibere namyon sidalah sidaburu. Bagasai tabah manasyam agepe tadi koneda namyon nasyam sabar manasyam jai. Jadi hubibere nami do buru nami. Sonai geho mani bibere nami sidaburu. Do pahopu haganupan. Ibagason sabar manasyam anggo hamatean lang tersilahkon alani Tuhan dohinan naman itipon hukita mahita namang godohon alanyay ipangindo silean ma ase jalo Tuhan iya ibagas kesehatan dot jangan sitay tadikon ase buhay hita ano kuatas pamani masijupahan ibagas malas niuhur unang Kuban siyam tulang nami muti na patsrubatu. Terima kasih matungot tulang ibani na siyam
alani tor sirsir tabang do na siyam ro ima nalaw parup bakeni naburu namion ay mabir na siyam. Jadi sabar hamaklah. Sado kahope na bagas na burit kakanamion idol ala sa hapuham. Jadi hanami pedi dah hanami do makla ma buisku kutumang nasyam. Ay manalaw mabahin sudia sehat ay makakanami upung sirehan sidaburo. Tapi sudi baiklah. Lumma merpadan ia pakut tuhata olak nyai doasa. Jadi mertonggohan ay banitu makla isi hampe terus na atau ham terapul. Alani ang kuburita mahumaniham ya sudia ma lain ami kedua sidilai sidaburu. Hanampe homa ya aku hanami niku dang boy dang rohan ay makla. Tapi ay ma gomos pangit dua kuham guguham mangan. Ya. Angko kakanamion ma hudul isiamun itu hatta. Jadi ayo sa pangit dua kuham kla. Jadi sonay huna siya makila namin na marhamaranggi. Dos rohan na siyam, lasrohan namin hagan ubang makila manori partidang do pahasir siron na siyam. So nido hulay namin sidalahi pakon sidaburu. Terlebih lay namin si Lilis. Dohok boto. Ijob boto. Gumos pangit dua kuham. Unang ipataridaham nang lao ima kakanamion siap pudan nyepung di sidal leson manarikop kita boto parohan kam si matuan yamu memang sado ka hop pemedi dehanami boto ya perbahul-bahul na bolul to kam boto tapi gomos pangit dohanami unang kinoseta si taruon kakanamion ima si matunya mo beto mitor tarida malungun ni rohani makila namion ididahan nami unang sunay da boto le pos rohan nami jadi sonido homana siampe haganupan lai si sura soni hajok kupuni ni ari be adong horja pusok niuhur malas niuhur ijabu nami todong nasam kira sammargana unang may tortari dan na sorong bika ka na imiolekku. Ya, posron ham turang. Kumostu aku bagi dona siamle. Damo to. Alani nami baha tumang todong na siyam kirsang. Tori na siyam mabartidang na miolek. Jadi anay besa tongguban ituan. Esin na siyam pihaganuban. Atau terapul ipanadik ni kakaon. Jadi ada Tuhan nagumos tubang pangidap na siyam le. Ya, posron ham tulang. Jadi ay masapu na siyam na selairo na si boto. Jadi na purisali. Huhamma kakak. Kakakku na berju. Malo tumakam kakak papuluk ko kanayo ganun todong na siya mo kakak. Jadi matong kakak, selamat jalan mamu kakak. Saya putih matongon akan upang ka pinaparu tadi ko nasi tadi ko kamka. Terhudul ham siya itu hatta. Jadi apa sa si bersunai mak terima kasih sampai bapak. Ya, terima kasih tulang. Iya terpuji batu hatta. Agi bagas na marutul kita marsitaronon. Tetap Tuhan campur tangan itu ngatung Tagalog
Nalihat nalulutar lubitan na martodong maraburu, doon amataraza, doon inatasori pada. Jadi terima kasih mak, na perlu binilur na yung banasiyam, tulang na ito agi isang katan na matua makatahon, balitang mapagabi, ladit ni tabu-tabuan. Aran siyam magabi, arita magabi, ita na martodong maraburu sunay ginarok, nitutur na marsioloan. Abagak, lehe, tumangidahan namin na siyam marsi Paulo Luan. Matutu. Raja ni pamuruan nami, Gabi tulang. secara khusus majulo laiku, apa matu sirehan, laiku. Unang gabi, adong pikiran mulaiku, ala rohan, dohot todong ta, tulang tamute, ganu todong ta. Dang pas pakilalan na laiku, ibagas pardalan nami. Tapi om maga ni Arina jenges tumang ibere Tuhan laiku, buido jupah pariahatta. Hasibig bilang torda sibik kanami huba mulaiku, ulos saur madua. Ibek kanami nakin hulay, opung lamtiar, nasada doha mulai. Kuda, lasude laiku namartino dohon, pubus ni naburu na madua ate. Dohot, apalah ibu to nami, na dua muse, imalay silupang kalau na hinodok lain nami sinaga. Alani, laiku, pas dosong na edok nito lang muna po sa nakin. Jaga kesehatan laiku. Ayang go boto odo, memang pada maon pakutuhata. Hita selaku namar porsayaw. Duma ijajihon ay langboy yo si padan. Anggo pakot Tuhan, hita selaku namar porsayaw. Alani ay do laiku. Diritam masitangi silaku. Hita mamarsi padiardiaran. Ulang alang marhitihon na parluwi marusong gulo po doon. Tarlalap laiku. Toki-tokin lau sundoro. Toki-tokin teanilu. Au marpangil do laiku secara pribadi. Daw ma dalek kuda. Asal po tangan malaiku mautuhan ni ibere hasihaton hahipason. So unia ge gogo na mardapot-dapot ganjang ni umur laiku da. Gabi Agi tulang. bidu na parlube borhat om maboto nami. So ngone dokoni nama tua tibona tiang ni rumah. Tibonan urang itu. Tiang ni sopo. Ungatongon saur matua. Bani parang sadarion ibek kita horjana parpudi bani boto on. Tibunamma inasiam ganupan bebere nami si delahi si debor da subaw po nami na uposo ate. Matutu Las tulang. marohan. Kami potongan magbilang so na juro buru bere. Agepe, ibagas puso ni Ur. Hita. Ang buha namin makatahon. Malas doon. Alaning masor matua. Siya pudan ni opungir panon. Audo si gadangan yan. Opung rehan. Pangidogogo huban itu hada teteak-teak ko. Siya pudan. Mari tehun niyon. Roha namin paribammu. Baru yung totong taon. Haganu panon kuasa ni Tuhan matangon na marhorda ito nga ni ujung goluh ni opung rehanon. Opung reha boruon. Jadi ijon. Taparo sehat na maho adyo kujolon ni Arion. Tapa malas roha nami parigamda. Agi pong ngay tadikon opung reha boruon. Ya? Olay no. Ay mataku. Jadi wani madapa anakku. Adong oti sahat nami terlebih kuna siam. Ibebere nami dok bere nami. Gabi tulang. Paro Ang kita. gadidahan nami. Las rohan nami parjong-jong na siyang magadupan. Ang kubotoon na puruon, ang sejarah hadunyaon, mo na paberitaan ko apang siyun, na wajar do memangay, agepe ngayalok Tuhan. Tapi ang kita, selaku manusia, selaku jolma, tong dorohat tanyan, apalah 100 tahun nari, kesana itu kan. Jadi sa non maluja na siya mabuan boto onda purwan martabar, boto hanami duay. Kudia manaboy partabaran buwan na siya.
Jadi perpudi sahali makuling na boton hubibir na bulay nami. Siul rohaku marbual do na si tulang nila. Hanami main totong ni totong. Rono bitur sa layon bibir nami. Pujabu pasurbatu. Ay manari Jumat mangkirai. Ang kurang salah aku sebelum jawalu ada si huta. Pacurbatu mula makira-kira jam siang. Jadi isi mula na sa layon ito markoba sudah nami borka nami jam 10 mani aku tahu tajung. Das nami tajung kira-kira jam 11 surang. Memang tidak nami botoon na burun lang terpakulingi memang. Jadi marbual pehan nami lang itang igobe. Tapi adong dopo dan orang tua nami nasi opung anggoroba pergelengan marobot kita bah ibagas persakitan bukan ni mama ay si tio-tio daw pangurasan pangangkiran ido to na ni sopungan nami ngay pada nami nasi may pera nami karupan kasi atong malum sa hindi na puro nami jalan tunggukan nami do kasi kaganupan dosa-dosa ni motor ika pusut tuan de bata ang guadong ibagas dunia terlebih sesama jolma das dosa tunggukan nami ibagas uhur nami saya tulus mapar dalam boton ibagas nasehat Ima tutulang. ay do tunggu nami kesehatannya sonne do kubapa na kinay do na dia lasranyam kusi maham gogo ham martonggo ate siya sarmatu ham na makela soni homado pu besan nami ganuban tongor-tongor na siya makelon anggo hu bege na kikulasade do besan nami do dua jadi marato do ganup anggo poindian sise mana siya mo humakelon ate panjang umur na sida ate dong menjadi panggurata apa si personal marhata terima kasih mak Terima kasih. Bisa mun nama tongon omaboton. Jadi program leh ham ngasahur matua. Jadi ngaboy go pengaduan nyam song biberion. Sunaya masuk tu tete tiba ham mengatur kesehatan nyam dalekku. Sahur matua ham daleh. Gabi, Romar Sobba, Mardupur Rajai, isima pasahat tulang kasabi-sabi muna, wami parkelingan muna. Asang giat dapat dihami akapasu-pasu na gudang, dia kaparkelingan muna. Gabi makela. Molotung pehola Sobba na buhu pasahat tami, Marsobba tuhamu raja nami, salu na hula-hula nami, hula-hula pula namak. Dohot tulang todong ni todong munte, tulang rorobot. Dohot robongan, hula-hula marpaung, molotung pehola Sobba na buhu pasahat tami, raja nami. Dang sudat purun gabi ke paliya ina dang sudat adat dot molotong pepabay na nasusadia ina ba debatama na maso dia kasoba nami mardupok kamuna raja ni hula-hula nami asaboy niyan riri kami romar soba ka raja nami atar pamaju tulang mau jujolo Ay matong niya makela. asa Jadi marbaris ya asesiatur berisata asesia amang parmusi nami naing rohami marsobba maradopon razani hula-hula nami girsang margana dohot todong ni todong munte margana dohot hula-hula ima tulang marbaung asabay maju amang godang sobbay baga bay kamu amang
huta ibani persaur madua ni naburon. Jadi hanami pe maka tahu terima kasih do hubani nasyam haganupan namang baru nami ibagas panorangon iben nasyam tangan nami marbunga-bunga ibas nasyam huha nami homani na songot jabar ay ma jabar manghiut bani panorangon gabi jala horasi hataw kanami hubani nasyam haganupan ay ma tutur baru nami ase hajo kujulan neron sangap nasyam ipuri-puri na buron dapat apa sarian haganup nasyam ay ma sibiak pamuron nami itong-atongani jabu si Jawat Margana. So nama hata nami, terima kasih makila nami. Jana bodari pe rodo pe hamani hanami hubani tonga jabu nasyam ay manasongon mabuan itah pangapul putong-otongan nasyam si Jawat Margana. So nama hata nami, terima kasih makila. Ya mulai tema tulang asa sahat akan ulun nadinggan di Pita Rajai ma hasahatan si Diotio lasula ko kami salinai manguduti na dokon ni tulang na kiningani di paingo tao mo siya belakang tulang asa budari upat ako kami hamu raja nami putongan ibagas nami sihol de poda na siyam hanami kanupan panunggalan siyam ya Terima kasih. Asa gabi sangap marhoras sa nami marhula baru bain hasahatan ni padomo si Diotio ni. Dapat to para musik. Pamupus Girsang Margana. Iya, hujuh. Jadi damang dainang saluhukna hita nabung udison di bagasatik yon naing jahonon nama songon riwayat singkat ni dainang nahu holongi hamyon. Jadi asahu jauh kami songot jujur ngoluni dainangon sorang mai dainangon ima diari tanggal 6 bulan 10 tahun 1900 dulu tubuh nih hula-hula nami ima opung nong jumolo boru girsang girsang dohot opung boru boru munte marhasoho tema dainangon doho bapak nami ima diari tahun sada 1920 huama nami nama kabalu honon ima opung rehan si jabat ya dainaon di pasu-pasu Tuhan mada danak tunasida opat ima 2 anak 2 boru ya anak siakangan mangalak boru ni rajai raja sitohang sian huta parsauran jala di basa-basa hotu hadro tunasida opat madak danak 2 ma anak 2 ma boru ia anak si nomor 2 mangalak boru ni rajai damanik sian huta said butu sidamanik jala di basa-basa hotu hama dinasida 2 dak danak bawa ya boru siakangan marhamulia ma tu anak niamang boru nami marga habiahan sian tajong beringin jala di basa-basa hotu ama tunasida opat yanakon 2 ma anak 2 boru ya boru si nomor 2 marhamulia ma tu anak niamang boru nami marga situ orang sian rakom supul jala di basa-basa hotu ama tunasida sada danak boru. Jadi punguma sude pinoparni dainangon 10 sia halak. Ya dainang natapa adop-adopon kurang sehat mapa matangna dainangon jala nunga dibuan huparubatan jala tohomai di tanggal 15 bulan Maret 2024 jam sada siang marujung ngoluma dainang namyon jadai molos tung lebih hurang pe songot jujur ngolu naboy hupasatami di apaladi parpungat tadi bagasat tikyon
marboha bayinom mahamu dihami aka yanakon nadok pinoparna saluhna. Jalana songon naparpudi hami sian keluarga yanakon dohok geleng na saluhna. Di bagasatik yodonon nama itu amang raja inang soripada. Dia ditiki ngoluni day nangon. Adong utang piutang naso sanga di pasiko day nangon. Hami sian keluarga dot yanakon radedo majalo di haroromuna. Alai di parrona posrohanami di parromuna ai dia dong. Aka piutang kujalo hami dengan dohot catatan lengkap manyan. Songon ima songon pangiduan nami naparpudi sian hami yanakon ni day nangon. Mau lihat ya, Mak? Jadi songon ima dihamuna raja nilai dia nalulok. Asa buar hite di jujur ngolu ni denangon. Bok kamu mahami lumobi anakon ni denangon tu bagas tam yang muna. Asa boy di pudi ni denangon. Leusikop dia ka tinading na saluna. Songon ima pangiran nami huna siam raja ni tutur nami. Terima kasih mahatau ka nami. Terima kasih. Ipakuling di bataho marhite-hite si taon dukti. Mulu hami madokon siyan atas nama donga sahutan di Palilison harus ikut tabah. Ikut kuat dalam kuda. Iya, pasahat dirim tutuhani. Di masin horok kutuho. Jadi sok-sok ini menang di hamuna keluarga ni si jabat. Paparan yo pulis di bangsa tikyon. Gabi mak gabi. Hami donga sahutan di nasida. Donga sahutan muna Palilisian pergapirat do silileu. Mulu petung songoni parjong-jong namin di bangsa tikyon. Las maroham nito di muna ng badan muna. Di bangsa tikyon. Di namarhabo ni roha hita. Dak kolok kamu namarhabo ni roha. Doho dohami. Donga saulam muna. Baka donga sahutan muna siya pergapirat do silileu. Namarhabo roha. Mulu pintu songonian nun. Nabuhay terpatu pahami. Nabadumutang kami. Songon. Nabawarahaton. Tau tingan apar sa kinani. Las marohan ibadah muna ng todi muna. Songon hatari na tuwan ang sinuhuron nami. Asa si Timen yung masikopangi gulang-gulang pangaraw na. Tu songon ipadalan nami. Martangi ang tumat tari bata. Sa gudang mandihamu akapinaparni. Ibutokon akapinasuna. Songon matutu. Siyan ni robongan siya pergapiran. Hatay hatatabal itabak kadawan. Terlumobi matu abang nami abang si Lilis. Rodo hami abang si atong-atongani arisata. Arisa sipi itu ama na adong. Ditong-atongani hutata desa Lesibuban. Alanima abang di baga seperti kinon. Namarhabo ni roha. Dohonon nami. Anggiak ma. Tibutara pul roha muna abang. Sianot tujulan nyarion. Bolohita. Olan namarsaka do. Alayang gode batado. Napatot tuhon lakana. Alanima abang. Hamidang namauday. Pasahak ma. Day nangon. Tuadupan ni debata anggiat di jale mana di tangan siamuna. Di baga seperti kiano na bang, adong angkara dasar siya tonga-tonga ni arcata. Songogat ini karangabunga. Molo betong songoni anongan abang, nabuhi tarpasa siya tonga-tonga ni Aryasani, las marohan ni abang. Songogat ini karangabunga di abang dah. Sidok boti maiba, siyan arisa si pituama na adong di Laisubowan. Mau lihat mana bang di arisa si pitu. Ada si taon doakang di punguan ni puskesmas Subul tudongan nami adik nami si Mesri manang sopiga pihami dek di sinyon nasoro las maroham na sada si taon dohita adong do titipan sian bapak kapus kebetulan pelatihan tu Medan dongan najaga titip salam turut berduka cita tetap semangat melayani ya tu keluarga besar ni si jabat khususnya tuakang. Semangat makang, mamudu-mudu pinoparmon, sehat-sehat ma. Tuhan sudah memampukan akang perjolo di alap Tuhan akang boruon. Songon itu keluarga pinoparni inang nalaon, sadar rohamuna, dos rohamuna. Olani do kuncina molo, aning gajang umurni akangon. Songon hami, nasian puskes, turut berduka cita, si sada si taon do hita dison. Adong do dison adik Mesri, songon punguan sian ibi teken lesta dohot STM ta ano di pasahak dongata mau lihat di punguata mau lihat mainang. Terima kasih bani tondong munte nado mamambere kesempatan banami marsahak
uban nasyam keluarga sejabat, rodohan ami asoman nasyam, han resort baik kuria, padaskon hatatun berduka cita, uban nasyam, semoga uban di bapate, sehat-sehat ibu dini peninggal ni inangon. Uban di Pak Surah Pak Koninang pendeta, kanami lang makatahon apa-apa uban nasyam. Kalau nasyam do mengapo yanami, jadilah kehadiran nami on, mangorui pusok niuhur nasyam. Semoga ibu dini nama saon, Tuhan melimpahkan berkat nihuban nasyam. Sonaha teholi na ibuan kuria, nagade boras pir nami, Tuhan mama masu-masu, ase robue ini ay tonga-tongahan ni si jabat. Sekali lagi, hanami makatahon, turut berduka cita. Terima kasih. Terima kasih Amang. Rayusang sonaha. Sada mahatata. Terima kasih mak. Jadi hanami, ubani inang pendeta nami, pakon Bapak Surah, John hadir haganupan. Perutusan ni setiap kuria, na tolu kuria hita saresot, maka tahun dihut marpusok ni hurna satong adohar songon hata ni perutusan na kunai, kehadiran namion manambah malas ni hur itong-itongan na siyam. Jadi orpehan namin na hadir, biasa namin ang gedong kemalangan ihutata na siyam pasti hadir. Tapi hanami lang boy hadir ijon haganupan kuria mo, tapi ijon hanami paperwakilan. Pos luhur nami, ibang sana semangat tetap menjalani hidup, jangan hadong humang horzat na sagang opin alis sekolah torota, yakin hanabe inang pendeta, keluarga haganupan, semangat. Por ini pe, mulak hanami tok kinari hanami perlobe, lang boy dihut hanami mangaruhkon inang taon, tapi holong taima namar sirahutan. Doma bosur hanami mangan haganupan, terima kasih mak. Bari nesyam hasusuhuton si jabat. Terlebih orang tua nami tene. Sehat tetap, semangat tetap. Sonai mahata nami mewakili kuliah haganupan. Sonaha pekinari, panise nami hubani nesyam. Tanda turut berduka cita nami getini karangan bunga nami. Iha malaskon uhur nesyam. Sonai mahata nami hubani kuliah saresot raya usang. Terima kasih mak. Ipaulak nami bani protokol. Terima kasih mak Amang. Di keluarga besar si jabat Margana. Langsung oni dongon saulaun nami. Tulang Gres Abiahan, do lain nami Papa Ulus Jabat. Ison rodo hami, do ngasaula muna sian pemerintahan desa Barisan Dauli. Ima marhitehon, nong dijo debata sada ina nahina hulongan ni rohatta. Jadi molo hami sian pemerintahan desa Barisan Dauli, martang yang namangulo meita, tua mata debata. Asang giat, dia tuhatta, todini dainang natahulong yon, tutang asya muna, jala marol bolop, di salileng-leleng na. Ison, adong do dibawa kami, songon na turut berduka cita, dalam nami mangurupi, nasyam saluh na keluarga besar sejabat, tung pesongod dian non na boi terpatu pahami, ba lasma rohan nasyam. Ang giat ma, marhite, di ulas sadarion, lumubi ma di pudi-pudi ni dainang natahulong yon. Sehingga ma tuhatta, na mga leon haipason ni badan ng todin na siyam saluhu na, nang songoni abul-abul na siya tuhatta. Jala jupang. Atong bekaw mazo, musi na hubar song. Eltor 8496 tolong digeser. Ada motor mau keluar. El 38496 tolong digeser. Persebara tu mesti masuk. Yesus Tuhan
Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring melangkahku, patuduh hamba dalamku, asal nang-nang di luar. Pargogoy maau Tuhanku, pargogoy maau Tuhanku, pargogoy Oma Marcha Barat tulungan sa ulo. Ang ginamit malinis na sa pergambiran. Oma Marcha Barat naman. Nai morsino dan moluku, igigir Jesusi, barang di Oma Marcha Barat dulu. Tonga sa Arisa si Biduama. Nasya si Bowen. Arisa si Biduama. Nasya si Bowen. Iro digigir di Jesus, toto masino, panot dan doa tutu, ikon hobas. Buat kamu tuh so Marcha Barat dua naik. Dua naik. Pahisay na, pahisay na, pahisay, pahisay. Cuma kau basi, songo tu Pahisay na, pahisay na. Iur masino, iro digigir di Jesus, toto masino. Iya, pahisay na, pahisay, pahisay. Doa tutu. Olo, pahisay na, pahisay. Ana, saya ada bicara, saya ada bicara. Ido tapahisa main. Nai masino dan moluku, igigir Jesusi, marang di dia pea. Iya, pahisay na, pahisay na, pahisay na, pahisay. Video mo doon, hapa. Saya ada bicara, saya ada. Kalau saya ada bicara, Toto Iya, pahisay na, pahisay, pahisay. panot dan doa tutu. Iya. Oma Marcha Barat tulungan sa ulo nilang nami. Kasar Raya Usang doon na Tolukuria. Kupasarahan Marcha Barat na siya. Iya, Nasa pahisay Tolukuria. na, pahisay na. Ido tapahisa matulang. Ku suka menuturkan cerita mulia, cerita Tuhan Yesus dan cinta kasih-Nya. Ku suka menuturkan Iya, pahisay, pahisay. cerita yang Pahisay na, benar, pahisay. penawar hati rindu, pelipur terbesar. Ku suka menuturkan, ku suka memasyurkan cerita Tuhan Yesus dan cinta kasih-Nya. Ku suka menuturkan, ku suka Pahisay na, pahisay na. memasyurkan Pahisay, pahisay. cerita Tuhan Pahisay na ito. Yesus Minta dan tolong ka, ala saya ada cinta bicara. kasih-Nya. Minta tolong, kata pahisay.
jadi songoni mak. Molo tu ngarong depe diamu na saluhna nama kau. Nah, turut tu kami berduka cita di parlaun kakaun. Jadi molo kami sia jula-jula dan manotor kami amang. Alai minta tolong mari di kami sian jula-jula. Soalnya mah panggilan nami mau lihat mak. Ya alai na hatok nama na hisan eta bani na. Hatop tu hatop. Ya bek. Ya, dusi kok karani na jadi. Tulang nami kamu bersikir sampai ke rombongan. Saya masalahnya siapa dia? Saya masalahnya siapa? Hah? Mana kamu resmi? Jadi terima kasih. Sehingga jamur mana yang menganu, doma apa badana, kasar saya dulu. Saya jujur malah kamu jurang kesehatan bujulan dari kita. Tanya kok kamu malah kakek lektor, asal dia boy, kamu bujulan dari boy ibu kepala. Soalnya ini, boleh mulai, nah ini aku mulai nak bujulan dari kita, malah dikurang waktu. Ya terima kasih. Jadi
pamubus girsang do rombongan. Hujolo hamus do gadi ay base lemas sa muna poru. Nama ledo bihamu. Ase tormang kita. Hujolo na siya. Onga. Songod dia makelah. Jadi do rohan nami tulang. Asa hutu ko hami na siya todong nami girsang pamubus do rombongan sa luhna. Hobit hami magudang nar asa rohan manugutong ani. Kete jo makelah ase gorahos salnai. Gabet asa hutu ko hami tolak nami pamubus girsang. Dohok raja ni ula-ula nami do rombongan sa luhna. Baijo godang nasi talasarihon. Dapoton nasi asibaloni. Dapoto pa din. Baijo susala ka tabodu. Iya, Horas. Jadi songoni matulang. Hunas. Iwakan nami ay masongos silua manang pe boraspir ay manewan inang nami. Sonai dohot ringgit sitio suara. Jadi pangiduhan nami mangiduhu partikyanom makela keluarga besar si jabat. Mangaliat tekik kanami isi may pada sanamion nate. Gabi So, tulang. hira-hira. Gabi. Iya, so di mata bayan nate. Songod dia hira-hira. Iya, jadi nama lo nami. Itor bay magodang mula-mulay, bay godang sobbay, padomu doho godang liat-liati. Bitor padomu ma. Sahali mangaliat pehita, nang toluhali ma itor sahali mangaliat, kembali ke tempat. Iya, Baru nami mengerani menjalar wibir. Tulang.
Hiyo putih mahanami omma hiyo parpudi nabu ibadah sanami huboto namion anggiat marhite hiyo pution asiputui boto namion lama jupahot Tuhan na alaniai baik jalo indah gambiri itu bipasir sayup bain nangek bain iya. Tajalo, si beres tulang tak tajalo. Dia tajalo, si beres tulang tak. Iya, Horas. Iya, kembali kita ke tempat. Motor. Pasu-pasu, himahakan nami, tulang nasiam pamupus, keluarga besar Girsang. Jadi ison, idiluhan nami lobe, aiman apar lobe, pinupus nilai namion. Kami tulang. Iya. Masuk ke studio Jolo. Iya, sidinan. Nah. Iya. Songonom mata bayan, Pak. Songonom mahita mamangalak pasu-pasu Sani mahanon. Barisi budi mak. Iya. Olah, ibu sonod donang. Iya, ibu di Iya, lanjut. Isok pason. Iya, lanjut. Baru masuk musik. Iya, terus sobur. Dia pihon hiyo perhitian di pasu-pasu mahanami. Baik lobe musik na nau parusi. Baik, dapaton. Iya. Iya.
Betul. Jadi alahana titian di pasu-pasuhan nami. Baik musikna tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Baik dapat ton. Dapat to pada nami dapat to. Jadi lanjut toko mak. Sada maon ihaha anggini makelanahinan. Obat 5 onom pitu. Pastilah. Iya dapat ton. Sedia makelah. Yo perhatian di pasu-pasu hami. Baik musikna kasihnya seperti sungai. Baik dapat ton. Dia makelah aing kohana musik nana hopar tu soy baik dapat ton ya dapat ton apa dapat ton ya kabau du kabau masih bagus
Hita na markabuk ni roha. Tetap do lihat Tuhan uhita kesehatan. Oke, penong perjulu buru namion. Mana dikuk kita. Lau tuingan na persitokan nani nangis di tuhatta. Di bagasi kami tulang muna dok, na tulang muna ison dok lay muna. Iberek kamu dus di rohanami. Sada rohanami la mga dobi. Imay bagas nung perjulu buru namion ya lop Tuhan na lau labung na. Jadi dihamu panonggolan nami. Sudi pinopar nilay namin na hinaan. Sayang kia matutu. Age ibagas sa derion mereka namin sada rohamuna. Saya ro sada nama rohamuna kujulanon. Asehain pe hula-hula muna gir samargana las rohanami. Terlebih panonggolan nami. Pas Hastra. Nang terpenaw dia pa. Ang hudi ga do bujur di buru namion wanami apa na genup. Nang udah bida-bida honok wanami genupan. Mau rusur-rusur nami pa. Di bagasi satong kamahita. Sayang giat matutu buru namion. Ibagas tonggota saya jalo Tuhan ni labung na. Ay, matongot to lang. Ase hita pe humani. Boy humani haduan. Boy jupang do buru namion. Jolo-jolo ni tuata perdinggan basay. Jadi terlebih upaw po nami sebagalan. Ala to lang. Hopa. Si sastra doan. Isero. Si Dina do to lang. Si Dina do si Banggelan. Ya. On Bapak Nimon. Mungkin age pemangguli ng Maduanima. Age ijulo Jabunima. Mungkin dakya ada pemarhata sunon. Pos rohanami, opungmu, tulangmu, do naturangmu ganupan. Sada rohanima lao pature-turekon memberi semangat kubani bebere namion bapakmu asihanam pe las rohanami genupan opungmu laem naturangmu ido pesan nami ase unang semua genupan sada rohanima ati hanami pe hula-hula ni maganupan girsang margana las rohanami ase songolas ni rohanami mahamalas ni rohanima ibagas parsa rumah tua ni buru nami udah pada jadi nauti peatakon na jangas nema bekani bagas paruran nima martonggo hanima hutuhan sada rohanima mungkin nage hamulena sugut tong do hula-hula girsang bahak do yang poda-poda nadiar do genupanai mungkin tidak bisa termemori. Tapi bagasai sada doa sa Panginoon, angko memang hita martong ubani Tuhan pasti do pada starapul. Sangasonong memang songon na do rohatta tumanggo si Panginoon ubani Tuhan pasti do cepat terapul hita. Ana episode Songoni dohot wakapahupukku. Jesi dokono kuhanima, dos rohanima. Ihani manawa pertama kita dikon ni borkon dos rohanima unang manete ibekan ni mailu ni botong na duy haholong ihani Alapung. jadi hubapa pe holong ihani ma bapa aselas rohana ate pajang umurna jadi huberekku tinodohon ni berekku nama beluon Puda-puda hani ma anak ni mon, mama ati boy terus holong rohana. Wapung rehano. Jaya unian sarupa duduk ni rohatai. Ayaw pesay burj
Ulamu na marga girsak so dotam na maragi. Rodi akka paribamu. Nakini ngadong hupa tu pahami. Hite ni katanyang nami hodoban yang amat tada mertua di bata. Marhitehon harbu ekir. Asi marohan yang tadi bata wang boru firma poki bahuluan pasalongan. Firma parkodio musadu na diberi na boru nami naung sa rumah tuaon. Jumuk ma akka dalam. Asa gajang mati yang nito. Yang ni bata gajang mati yang so. Hodo nung gajang umur ngagajang umur ni na boru nami naung sa rumah tuaon. Si marohani amat tawata barhiteo dia karor dia kabere na mesaluna say gajang ma umurna sida so ngani ma ipa fana marhamarang ya teh iya tongdo girsang tongdo hanami jadi pangido hanami ase hujulu jolo na siam makela nami dok na poru nami oh gabi tulang sa berdala na sida teh naboton. Jadi patukan ni tulang dohot na tulang. Saluhut na hula-hula nami dohot ak kapariban nami. Tujuluan niya riyon. Dipo-dipo ni day nangon. Say songopar gajang ni gulos na pinasaan ni tulang ima. Gajang ni umur di hami. Songopar tago ni bonang na ima. Tanggo ni hahipasot di hami. Suang-songo ni dohot diak ka toro ni Rabuna say toro ma. Panggawi parhorasan sa lahon nami tujuluan niya riyon. Suang-songo ni dohot di tulang nami. Natulang nami, saluhut na mahula-hula nami doon diak kapariban nami. Sayang giap matutong tula. Hamu petong-tong madidongan itu hatta. Asa pepeng sa rumah tua, asa adong nalaw mamasu-masu doon mga cara-cari kami ak kageleng mo. Molop yak katulang. At najepek na buhay tarway kami mga pu. Di patuhan ni datulangi. Walas marohamu ak katulang. So kapatuhan ni nung atubo namin nakiningan. Molop itong diak ka dumulak kita noon. Siyanudian. Manaruhod day nangon. Molo kami matok, ikon patakokon nami doon mo tutungan ni Jabwa katulang na tulang. Nasiholad na behami. Diyak ka apul-apul doon takapuda. Nasiyak kamo tulang nami doon na tulang nami. Doon siya nakapariban nami. Saluhod na matay di hula-hula nami. Molo tong sauti pe, ang katulang na tulang. At pangapuan na buhay di pasahat nami. Siya nakabere mo. Wa, lasbara mo sinubuti mauliate ma. Mauliate makla. Ay, Marsoba! Tulang girsang pamubus dok rombongan do tula-hula pangulia girsang. Bai jogo dang sopa takas wain. Ano pita-pita na masuk kita sudah, masuk sudah. Edo. Dalam bisa kurang.
Wih, iya lah kayu. Tabaisa bersama, tabaisa. Siu nanti lantai, siu. Wah, ya. Baisa terus, baisa. tulang pamubus girsang. Iya. Las do ay si tio. Iya, Pak Calon Nasional. Tulang bolo tu raja tulang Pangkat. girsang pamubus. Iya. Do ay si tio. Iya, pada senasiam. Pada tulang ta. Halo. Om Mari Hamuna, pariban nami boru bere ni girsang. Iya, nion O wakila. do ay si tio. Iya. Iya. Tanda donasiam, Pak ni hora matutuhu Pak ni Gaja, anak ni Raja donasiam, jalan nama lo marroha, malo donasiam Masari, isi desidian nyari, ibu donasiam do, ipartuan ibu namion.
rona siam pasahaton ay sinari ni tangan na siam ibadah sanami ibadah na siam huwa nami tungin na malas ni hurnami makila betul lang kami. ang giyat marhite-hite ulaw tasadariyon naong tabayan adat ni na baro namion ima inang nasiamon ipasu-pasu Tuhan manasiam anggo mardalan nasiam buduluk tabalo mabulung garong salongan nasiam molo mardalan nasiam putaruan tabatyo mamual tahuan nasiam ipasu-pasu Tuhan gajang umur nasiam hanok kulobilobian nyari songon ibinaboy tarpadas sa nami songok kata nami na mga hata pasu-pasu ay naibadas nasiam dokonon nami songok kata na matua dulu ni siap baloy na permiatan niliang-liang horas sa nami hula-hula na siyam na matyalo rogada na masinadongan ina siyam makilan songon nilok na baru nami marga si jabat na pasahaton songon imba na buhay badas sa nami si Dodo timahanay makila songon nilo na baru nami. Terima kasih matulang. Asa saha na ulisahan na rin kan tapeo mato asatan na ito lang. Jadi namalo nami adong dohatan na matua itahoy na multuay makupanuhatan. Baik si Dio na lapado mo to hasatan na dapoton namalo nami. Dapoton pa din nami, dapoton. Jadi mau lorong nama gua kuci.